jamana in ta k'a lajɛ alhamdulillah waajuli bɛ kɛ nka i b'a ye neni min bɛ fɔ ala ko mɔya, neni min bɛ fɔ ala maya, neni min bɛ fɔ ala kira maya sallallahu alaihi wasallam, neni min bɛ fɔ silamɛya mɔya, hali kafiri jamana dɔw bɛ yen a tɛ kɛ o cogo la ten. mais an b'a dɔn jumɛn na, an bɛ tɔɔrɔ jumɛn na ko kira nenina, an bɛ tɔɔrɔ waati jumɛn ko ala nenina, an bɛ tɔɔrɔ waati jumɛn ko silamɛya nenina. n'a bɔra faransi da kɔnɔ walima a bɔra jamana wɛrɛ da kɔnɔ i bɛ bɛɛ ka maɲa wulilen k'a jɔ, nka kafiri joli joli bɛ tile ka ala neni mali yɛrɛ kɔnɔ yan? silamɛ tɔn joli joli bɛ yan? tɔn ninnu tɛ laɲiniw ye o. alimami tɔn joli joli bɛ yan? ala bɛ neni wala bintu safa hali o dawolo tɛ lamaga, ala kira bɛ neni hali dawolo tɛ lamaga. nka e k'i da maga tarika dɔ ka seku bala yan, o don i bɛna dɔn k'i ye maa neni jamana in kɔnɔ yan. ala bɛ neni waati bɛɛ lajɛlen, ala kira bɛ neni waati bɛɛ lajɛlen, silamɛya bɛ buruja waati bɛɛ lajɛlen. e kana se ka fɛn kɛ sa, i tɛ se ka kuma, o kuma i dusukun bɛ min? idha lillahi walirrusuli walilhurumati walilqur'ani lam taghdab fa akhbirni mata taghdab. ni ma dimi ala kama, i ma dimi ala kira kama, i ma dimi kuranɛ kama, i ma dimi se kɛra huruma ko ma, e k'a fɔ ne ye e bɛ dimi waati jumɛn? tawhidu min b'i dusukun na a bɛ min? a bɛ min? ala ko mana se mana kɛ ala ko ma wallahi hali bagan o bɛ tɔɔrɔ. se mana kɛ ala kira ma hali bagan a bɛ tɔɔrɔ. e tawhidu mɔgɔ i ka dimi bɛ min? dimi kɔrɔ tɛ k'i ka tiɲɛni kɛ o. nka n'i y'a ye a bɛ continuer don o don a bɛ kɛ parce que u b'a dɔn ko in t'an yɛrɛ fanba caman de bolo dala o. idha hana al-mar'u ala nafsihi fayakunu ala ghayrihi ahwana. ni maa jasira i yɛrɛ bolo i b'a sɔrɔ i jasilen don maa wɛrɛ bolo ka tɛmɛ o kan. ni m'i yɛrɛ bonya mɔgɔ t'i bonya o. an k'a dɔn baara fɔlɔ min bɛ nin mantɔ in bolo o de ye ka ɲɔgɔn ladi ye. an kana saliyaw la dɛ, kojugu tɛ ban o ye ala ye diɲɛ in dan cogo min ka taa a tɛ ban. an ka ladili fana tɛ ban dɛ, kana saliya dɛ. ni min kɛra n'a ma ɲi an b'a fɔ para, o de y'a kɛ cogo ye. ala kira tun bɛ ten de sallallahu alaihi wasallam. o de ye kira ka ɲɛnamaya ye. i tun bɛ yɛlɛ a yɛrɛ se kan wallahi a tɛ kuma, i bɛ fɛn bɛɛ k'a la a tɛ kuma. nka n'i sera ala ko ma, n'i sera silamɛya huruma ko ma, aw don i bɛna dɔn k'a fɔ min kɛra. i mana kɛ diɲɛ maa ma ye a b'o f'i ɲɛna, i mana kɛ maa ma ye. wa ala yɛrɛ fana ye ala kira minɛ ten de sallallahu alaihi wasallam. ciden wa fili n'an ta tɛ kelen ye. nka n'u k'u bɛ sira bila a b'a fɔ a ye nin tɛ ɲɛ dɛ, nin tɛ ɲɛ ne ala fɛ yen, a b'a minɛ k'a bila sira kan. a b'a jalaki i ye nin kɛ nin tɛ ɲɛ, i y'a fari i ma. a ka di ni ala ye cogo min i bɛ taa ten de, e yɛrɛ dungɔ tɛ. ala bɛ nin fɔ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam. an ka maa bato dabila an ka ala bato. ni se kɛra jamana tɔgɔtigiw ma i bɛ bɛɛ wulilen ka jɔ, kow kelen don kilankow de, bɛɛ n'i ka karamɔgɔ ka kilan kɛ. i ka maga dɔ ka karamɔgɔ la dɔrɔn o bɛ fan bɛɛ wuli. a ye n'an ka karisa défend. ni ala nenna i ka ala défend bɛ min? ala kira mana neni i ka kira défend bɛ min? walima i bɛ dimi de ni kafiru de i kira neni ye, mais n'a nenina silamɛ jamana na i tɛ tɔɔrɔ wa? nin ye kabako ye dɛ. o mantɔn tɛmɛnenw u caman halakira, ala y'u danga k'a sababu kɛ k'u ye ɲɔgɔn ladi dabila, k'a sababu kɛ k'u ye ɲɔgɔn fatani dabila ka bɔ kojuguw la. ala b'a fɔ a ka kitabuba in na ko bani israɛlakaw dangana minnu kafiriyara dawuda nɛnkun kan, isa nɛnkun kan. munna? a ko zalika bima asaw, o m'u danga ko dangani ka d'u ye dɛ. u ye ala sɔsɔli min kɛ wa kanu ya'tadun, o ma dan sɔsɔli yɛrɛ ma u ka wɔni kɔnɔ dɛ, u ye dan sago. kanu munna la yatanahawna an munkarin fa'alu, k'u kun tɛ ɲɔgɔn bɔ kojugu la, bɛɛ b'a fɔ non nin tɛ n ka sira ye, bɛɛ b'i sigi k'i bolo da sen kan.
أقول بئس ما كانوا يفعلون ko bara ce jugara we bara min kada o alaka jong anga do nitnya tigu sirana nitnya tigu yu dade malangulon kakma yoro de be jamana ngone yaw ibaye kalon tigala bu se ko ka kalo defense ta ka temet nya tigu ka ango fode anno kuma bantoro ulu be chesiri minge ko kalo defense talila nya tigu to chesiri ke ko nya defense talila nya do ala islamiya deme ko ne kuma ta an do an te hal nan be sara sisa an flam bisiri ko hal nan be sara sisa duma bisali salibi wele ate fo nya alai wallahu ghaniyun 'anil alamin ala kari ne do dan fembe ko nga e joyro jume dine deme ni na kuma yode wo islamiya ti jasi de islamiya de bi jasi anta ala ila du de takab islamiya deme o deme minu mena deme de ijide kaye ulu chela ijide kaye ulu chela ika o kenya de o de ika dine nitnya tigu yudade malangolo kumana o andu ma do jamana en kono ya ute qur'ane don daluye ute sunna don daluye ko jumen do daluye a ko bebake o de ko daluye o la de minu mena koroba ya ulube ke tugode o luna do ja ala nenni rete ko juguye ja ala kiran nenni te ko juguye ja islamiyan nenni te ko juguye e ma ye o ya feregete betura ko ngaya o ba fo ko horo ya bi bulambi jamana min ngono ko min kadi daye ba fo o ya ni yala neni de non te min bi ko fo ko fa neni tay kala je e kala je abi toro wa bi ni soja horo ya e re ka dande wo e mani ka dansa ko kata se yoro wala doro ye horo ya de bawo horo ya min bolo yo dande sago alaka famu nyumandamo alaka tubi no yaye ambanye ni alafe alaka tnyayirana na ya yirana kan de manga bara alaka tnyayirana na ya yirana kan de manga bara aka kalo yirana na ya yirana kan de manga nyoro jenyala alaka an koloshi ni islamiyan ya anjole aka an koloshi na ya ansigile aka an koloshi na ya andale an Allah hala ya bela jelena alaka nan ke jugo sagoyi ambanye ni Allah subhanahu wa ta'ala fa aka an balo islamiyan ka kan fatwa ka ni manimo ke sigi nyogo ya aljine kono ambanye ni Allah subhanahu wa ta'ala fa aka islamo deme aka islamiya deme yoro ani wati alay kana min lalumo ka baramo alay kana jamana min lalumo ka baramo minum bi ne su anikle alay ka do lalumo do ala setanye non ta angbu balala ala ambanyi ni fe ika hina jamana ina ika jamana in basigi ka jamana in koloshi ika hina jamana ina ka basigi ka koloshi hera ni jidi bela jelena ala nyemo minum be iku sabati ala iku sabati tinyaka ya rabbal alamin ala kan so nya herala ala kan so lahara herala ala kan kisi tasmal lanjaba mo ala kan anduskun kele ku akelen ko kan kanda ala ka ya fanna bela jelemo wa sallallahu ala muhammadin